Hai guys, welcome back to my channel. Nah, kali ini aku bakal ngasih tutorial seputaran TikTok nih teman-teman. Sekarang itu yang lagi tren di TikTok itu adalah audio wulan. Jadi aku bakal ngasih kalian tutorial mengubah audio TikTok menjadi audio wulan. Emang cerewet, emang nyebelin. Ya udah, tapi kita nggak sekamar ya. Emang kenapa aku sekamar? Angkat apa? Nah, ini dia ya teman-teman. Tapi sebelum itu kalian harus pastikan dulu kalau TikTok kalian itu udah update. Jadi kalian bisa cek aja di Play Store. Nah, di sini TikTok aku belum update, jadi aku update dulu TikTok aku. Nah, di sini kita langsung aja kembali ke TikTok. Di bagian ini kalian tinggal klik tanda tambah yang di tengah ya teman-teman, yang ada di bawah. Kemudian kalian pilih unggah. Nah, di sini kalian bisa pilih video mana yang pengen kalian ubah menjadi audio wulan. Kemudian berikutnya, nah ini kita X-kan aja ya teman-teman. Nah, ini suara asli dari video aku ya teman-teman. Sekarang kalian tinggal klik aja yang tanda panah di bawah kanan ya teman-teman. Kemudian kalian gulirkan ke bawah, pilih yang pengeditan audio. Nah, di bagian ini kalian tinggal scroll ke samping aja dan pilih wulan. Sini kita tunggu aja ya teman-teman menjadi 100%. Nah, sekarang kita dengarkan ya teman-teman. Ini udah berubah menjadi audio wulan. Oh, nyebelin. Ya udah, tapi kita nggak sekamar ya. Emang kenapa aku sekamar? Angkat apa? Takut hamil. Nah, sekarang kalian tinggal simpan aja videonya. Oke deh, sekian aja tutorial dari aku ya teman-teman. Semoga bermanfaat dan terima kasih.